Velkommen altså her til den ukentlige panskandinaviske familieterapien, og vi et radioprogram som sendes altså på SR og DR og NRK hver uke, og det har vi gjort i 2 år. Vi snakker om våre feil og våre mangler, men altså nå sitter vi her i den norske elitens siste høyborg, et slags svensk ridderhus, kan en si, og men altså det halvtime siden dere møttes, og jeg bare kjenner at det går litt i sur for meg, rett og slett. Hvordan gikk det egentlig, Håsson? Ja, det rigtigt. Altså, Åsa og jeg har lavet, vi har lavet podcast med Hilde i 2 år nu, og for første gang mødtes vi for en halv time siden, i lidt mere, for 45 minutter siden, 45 minutter siden, i lufthavnen her i Oslo. Ja, det var jo, jeg ved ikke med dig, men jeg er meget blufærdig omkring det, generet. Lidt altså, generet, det er. Ja. Ja, jeg har jo kun set dig i 2 dimensioner, og lige pludselig så er det i alle dimensioner, med alle sanser også. På. Men det er jo så, at når vi började podda, så blev det ju et ord, som dominerede våra första sändningar med anledning av pandemin, og det er det danske ordet, at man er hudsulten. Ja. Hudsult. Ja. Och det har ju jag känt efter er att jag vill ta på er, och nu äntligen så tog du på Hasson. Det har jag gjort. Me too. Jag kladdat så mycket. Jamen, vi satt faktiskt mycket tätt upp av hinanden i tåget, ikke? med skulderkontakt hela vägen från lufthavnen till centralstationen. Ja. Ja. Men lite blyga. Ja. Lite blyga. Jag må jag spørge om noget, det er, fordi nu sidder jeg og kigger på mig selv, fordi jeg, hvad hedder det, som vi sagde, jeg er genert, nervøs og alt muligt, så bevæger jeg mine arme sådan her, ikke? Lidt ligesom Stoltenberg, som jo skulle have været her, kan jeg forstå, på hovedscenen for et øjeblik siden. Ja, han skulle. Altså, han skulle være det. Ja, i Danmark har vi sådan noget julekalender hvert år med sådan nogle dukker, som bevæger hænderne sådan her, og så hopper de imens. Kan I se, hvem jeg ligner nu? Nej. Ja. Hvorfor gør han det? Nej, og det blev jo faktisk, mens han var statsminister, så blev det til en greie. Og så begyndte de andre også at nikke lidt sådan, mens de snakkede så vigtige ting. Ah, det kan okay. Godt være, at den kommer til at se her inde nu. Men Stoltenberg har jo fået covid. Og det har jo også Bill Gates. Og jeg er helt sikker på, at konspirationsteoretikere nu har kastet sig ind på flightradar for at se, hvem lander i Bilderberg forrige uke. Det må have været noget. Men også, Finland har sagt, de skal søge medlemskab i NATO. Og hvad tænker du nu? Nej, jeg tænker, hälften af alle, som bor i Sverige, vil inte at Sverige skal gå med i NATO. Nej, 6 av 10. Ja, det er olika. Nej, 6 av 10. Jeg tilhører en af dem, som inte vil, at vi skal gå med. Men vad jeg tænker, at Sverige er ekstremt. Vi alle springer åt samma håll, for Sverige kommer jo også at søge medlemskap i NATO utan debatt. Vi har ingen diskussion om det. Vi har inte haft någon diskussion om covid heller. Vi hade ingen diskussion om MeToo. Vi hade ingen diskussion om flyktingar först, och sen diskuterade vi inget annat än flyktingar. Alla springer åt samma håll i Sverige. Det finns liksom ingen riktig intellektuell verkshöjd. Och det här, NATO är ett exempel på det. Att det här är ett beslut för kommande generationer som sker utan nästan någon diskussion. Men du tror inte det är för att svenskarna faktiskt har fått information som gör att den må agera fort? Det är klart att man som politiker så måste man ju kunna agera snabbt, men som politiker ska man ju heller inte agera under kris och press, utan en politiker ska ju kunna tänka efter. Och det är klart att man måste kunna ha en debatt om det här. Plötsligt har alla socialdemokrater i Sverige fått lära sig att allt som de har tänkt om NATO de senaste 60 åren är helt fel. Det är helt fel. Vad tänker du, Håsson? Jamen, jag tänker att jag har bemärkt att diskussionen af det finske og svenske NATO-medlemskab er ekstremt stor og omfattende i Norge, og det er den faktisk slet ikke i Danmark. Nej. Og det har jeg undret mig over, men så gjorde jeg noget, jeg ikke har gjort i lang tid. Jeg kiggede på et kort over Norden, og så jeg, at faktisk så er Sverige og Finland jo bufferstater mellem Norge og... Og du vidste ikke dette? Jamen, jeg havde byttet rundt på tingene, ikke? Jeg kunne ikke huske, hvor...
Altså, hvor trodde du at Sverige og Norge lå? Oppe nordpå. Altså, så jeg var slet ikke sikker på, hvad, men nu forstår jeg, det, jo, det handler om eksistens, ja. Altså den norske eksistensberettigelse, som man føler truet, hvis man ikke har de der bufferstater, ikke? Mm. Men hvordan føles det at blive betragtet som en bufferstat, Åsa? Hur det känns. Ja. Alltså hela Sverige kommer att ändra identitet nu när vi inte längre är, ska vara alliansfria. Jag tror att det kommer ett helt nytt klädmode där man ska vara lite, man ska ha militärkepsar och man ska vara lite tjena. Ja. Jag tror att det kommer, hela den svenska identiteten kommer att förändras och det kommer ni att se utifrån, för vi kommer inte att märka det själva. Men ni ska ha en titt på hur Sverige kommer att förändras. Ett nytt militaristiskt ord, alltså språkbruk. Vi kommer att ändra så mycket vår attityd. Och det här kommer att synas på lång sikt, tror jag. Som är, jag måste bara spöra dig rätt. Det blir ett helt annat land plötsligt. Du har sagt att du vill flytta. Hvis Sverige går inn i NATO, og da lurer jeg virkelig på hvor du egentlig har tenkt å flytte. Det her er mitt problem, for jeg har jo alltid sagt at jeg vil bo i Norge. Det kan jeg ikke gjøre lenger, utan jeg får bli i Østerrike eller noe, vil jeg ikke heller bo. Eller så får jeg stanna kvar i Sverige og liksom kjempe for min idé om en verden uten kjernvapen og så videre. Men du kan jo... For meg er det tyngste argumentet at ikke gå med i NATO. Du kan flytte til Vatikanstaten. Jeg kan flytte til Vatikanstaten. Du har en egen her. Men... Så det er jo meget sjovt, fordi i Danmark har vi jo på en måde ligesom bare lukket øjnene for den her krise. Altså, vi forstår jo godt, at det er alvorligt, og vi har jo også taget, for første gang i 10 år har vi taget imod flygtninge, ikke? Men vi har jo ikke i Danmark nogen eksisterende her. Altså selv forsvarschefen sagde for ikke så længe siden, at i Danmark ville vi ikke være i stand til at forsvare os selv mod noget som helst invaderende. Altså hvor det end kommer fra. Ikke? Men Hassan, måste inte ni också lägga 2% av BNP på militär, alltså på ett försvar? Det måste man ju, man är min art, gör inte. Jo. Och det, och det är 17 miljarder danske kroner om året, ikke? Som vi nu ska till att investera i extra i försvaret. 17 milliarder danske kroner, det er sådan cirka 100 milliarder norske kroner. Ja. Men du, dere har haft en generalsekretær. Vi har en generalsekretær nu. Hvem bliver den svenske NATO-generalsekretær? Åh gud. Jag vill inte att Sverige ska ha någon NATO-generalsekreterare, för att jag tycker att det är USA som ska visa att det faktiskt är de som bestämmer. Jag tycker att det är ett problem att Stoltenberg har varit NATO-general. Därför att då får vi idén om att lilla pyttelandet, snälla Norge, är de som bestämmer i NATO. Och så är det ju inte, utan det är ju en chimär, skulle jag säga. Så jag skulle inte vilja ha någon svensk. Om det ska vara en svensk, så skulle jag vilja ha den här seriefiguren Bamse, den som äter honung. Och som säger att den som är väldigt stark måste också vara väldigt snäll. Så, möjligen det. Men jag trodde det var Pippi. Nej, hon är inte klok. Jamen alltså, hvis man går udenom Pippi och så i stedet för går över till Emil från Lönneberg. Ikke? Jag har ju bemärkt att det liksom i den svenska maskulinitetskultur är två veje man kan gå. Ikke? Man kan gå Anton-vejen, alltså Emils far. Ved I, kender I Emil? Ja, okay. Anton var Emils far, en meget hård mand, ikke? Meget dramatisk, hysterisk, kunne man kalde ham. Kolerisk. Og så Alfred, som var rolig og mild og omsorgsfuld, ikke? Det kunne man faktisk sammenligne lidt med på den ene side Carl Bildt, den tidligere svenske statsminister, på den anden side den tidligere chef epidemiolog fra Sverige, Anders Tegnell. De er jo faktisk Anton og Alfred, og de er jo begge to uden international karriere, og vil derfor, går jeg ud fra, at stille sig til rådighed. Tegnell alle dager. Tegnell som ny NATO-chef. Men. Ja, og dette skal vi snakke mer om etterpå. Jeg trodde du kom til å foreslå Rasmus Paludan. Ja, han er jo svensk. Ja. han er dansk. Ja, vær så god. Vi vil ikke ha henne. Jeg har en spaning, som det heter på svensk. Nordmenn og svensker er livredde for danske businessfolk. Jeg har hørt det så mange ganger før, men i går var jeg altså på en konferanse med masse bankfolk. Og forretningsfolk og eiendomsutviklere, og det handler blant annet om Norge og Sverige. Og de sa altså, nordmenn gode og glade, Finland tyst og svårt, men har du tag på rett person, så skjer det ting. Men går du til dansken, så endrer spillereglene absolutt hele tiden. Har du gjort en deal med en danske, så bruker dansken den kun for å forhandle med neste
Altså rett og slett, du kan ikke stole på det. Så en sa til meg, hold deg unna. Hold deg unna. Ta med advokat. Hva tenker du, Hassan? Ja, altså nu, jeg ved overhovedet ikke noget om erhvervslivet. Altså, jeg ved ikke noget om penge overhovedet. Jeg fortalte Åsa for et øjeblik siden, at det er min kæreste, som styrer min økonomi. Hun har faktisk koder til min netbank og min NemID og alting, så det er ligesom hende, jeg har overdraget det til. Jeg troede, dansker var ekstremt omgængelige og... Det er på utsiden, til du har fått den avtalen, ja. Og så reiser de et annet sted. Kjenner du dette igjen? Ja, men absolut. Altså, hele det danske myntsystemet med halv og fem fjerds og alt det, det er obegripligt, og det er bare for at ni skal lura svenskar. Har du så jeg har lovet ikke at sige noget, så jeg tiger helt. Ja, man ikke skal forstå, hvordan ni räknar. Ja. Men der har et begreb for fyringsdag, og jeg kan, når jeg ser rundt i rummet her, så tenker jeg at det er ganske mange her som kunne ha tenkt seg at man også hadde fyringsdag i Norge. Hva er det for noe? Fyringsdag har jeg hørt at det er et begrep i Danmark. Ja. Hva er det? Fyringsdag, det har vi hver fredag. Der kan chefer frit fyre deres medarbejdere af hvilken som helst årsag. Ja. Det er, jamen det er sådan, det er en del af den danske arbejdsmarkedsmodel. Det er, vi har fyringsdag om fredagen. Ja. Og nu har norske LO-forbundet YS sagt, at dansk LO knuse fagforeningen arbejde i Norden. Er dette del af den samme strategien? Altså, jeg synes, det norske forbund er meget woke, ikke? Altså, sådan krænkelsesparate, meget sensitive, kan man kalde dem, ikke? Ja. Altså, de burde ruste sig lidt bedre til den virkelige verden, som er det danske arbejdsmarked, ikke? Det er ja, er det ikke sådan? Nej, jeg ved. Prøv at høre, det er jo ikke Det her er jo en nuanceforskel mellem den norske og den danske model, ja. Ikke? Så det er jo også et forbund, der ligesom slår på tromme for at markere sig selv i en nordisk sammenhæng, ikke? Fordi, hvad hedder det, det der ligesom er forhandlet på plads i de to forskellige overenskomster, er marginalt adskiller sig marginalt fra hinanden, ikke? Men så er det svenskene da. For en som har altså reist med dette nattflyet til Stockholm hver mandag morgen, veldig lang tid, jobber i Sverige og Norge, men også i Danmark. Han sier om svenskene at prestige, hierarki og politisk korrekthet blir en svøpe, konsekvens, mye stress og dårlige fester, men også økt evne til langsiktighet, lojal gjennomføring når det gjelder, har rett i et 400-års perspektiv også. Mm. Kanskje det er derfor dere har begynt å kjøpe dere opp i norsk eiendom? Altså, dere kjøper alt som vi har her. Til og med Oslo, dere tror at Oslo begynner å bli rikt, men svenske eiendomsselskaper har tatt over. Ok, men ni har jo kjøpt alle våre sommerstuger og hytter og altihopa, så at det er... Men jeg kjenner igjen den bilden av det svenske arbeidslivet. Så skulle jeg også si at det er mye stressigt, det er mye hierarkisk, og vi tror at vi er så demokratiske i Sverige, men det er vi ikke. Og det er en politisk korrekthet som gjør... at man passar på sig och man vågar inte säga vad man tänker på sig. Det finns många undersökningar som visar det, ja. Att det är en tystnadskultur på arbetsplatser därför att man är så rädd att göra fel eller att det ska bli repression. Och det här är också en bild som verkligen inte stämmer överens med hur vi i Sverige tänker att vi är. Vi tänker ju att vi har ett demokratiskt arbetsliv eller att, liksom, att alla får säga vad de vill och sådär, men det är ju inte så. Så att jag förstår den här bilden av Sverige. Det jag har lurt på är att på en eller annan måte, vi har snackat om det paradox många gånger, att på den ena sidan så är Sverige, de är världsmästare i cykelhjälm och safe space. Och då lurte jag på, kanske ska börja och presentera NATO som ett safe space. Som ett safe space, men är det inte det som är hela NATO-propagandan? Ja, men visst, ni hade begynt att snacka om det i Sverige som ett... Ja, nej, det kan du göra. Men normen sin greje är ju att vi driver och bestämmer oss. Och för jag ombestämmer mig helt nu så är det så att det nå på NHOs årskonferens så kommer det fram en undersökelse om unge. Som är ganska ille, rätt och slett, som säger att unge idag är både ängsligare och de är rädda för krig, de är rädda för framtiden. Och vad säger vi som sitter här och är gott medelåldrande till den generationen, Hassan? Ja, alltså jag har en datter på 11 år. Og hun er reelt bange for, at der skal blive krig tættere på, altså, og i Danmark også.
Og det er selvfølgelig nyt. Altså, det er jo en anderledes frygt end klimafrygten, fordi den er både mere diffus, men også mere konkret. Ikke? Men jeg ved ikke. Jeg, personligt så lider jeg ikke. Jeg er jo heller ikke ung, selvfølgelig. Men jeg lider ikke af krigsangst. Altså, jeg synes, det er meget mere bekymrende, at priserne stiger på den måde, de gør lige nu. Ikke? Altså sådan nogle ting, som er reelle, som jeg kan se foran mig, forandre sig nede i supermarkedet på hylden. Jeg kan simpelthen se, at et æg ikke længere koster 2 danske kroner, men 6 danske kroner. Ikke? Det er jo et tegn på, at der er en forandring på vej, som er dramatisk, og dramatiske forandringer er noget, som vi mennesker er dårlige til at reagere på. Ikke? Så det egentlig, synes jeg, er mere bekymrende. Og du, jeg vet at du har med noe, og du skal vise det, men nå har vi sånn liten kort tid. Vi vil høre, Åsa, hva tenker du? Nei, men jeg forstår at ungdommen er oroet. Det er ikke bare klimatet og kriget, utan det er økonomien også. Ja. De som er fødda fra 90-tallet og fremåt har jo egentlig bare vært med om nedskjæringer hele tiden. Bara den svårigheten att få en egen lägenhet, en egen boling, är ju en enorm kamp. Men ge oss något hopp, Hassan. Det är klart att det ja, har du något med till att visa fram? Har du det? Jamen alltså, jo. Jamen alltså, prøv att höra. Jag läser ett dikt för er af den danske digterpræst Kai Munk, som blev slået ihjel af Gestapo den 4. januar 1944. Kai Munk, altså et digt, en hyldest til Norge. Ja, vi elsker dette landet, som nu som aldrig før. Trodsigt stiger det af vandet, lever mens det dør. Just fordi det valgte modigt undergangens kår, skal det gro og grønnes frodigt frem i 1000 år. Ja, så må I selv læse resten, fordi jeg kan se, at vores tid er gået nu. Ja. Tusind hjertelig tak til dere. Nu er det altså tilbage på hovedscenen, og vi høres igen om en uge.